Правительство ҫуртне республикӑра пурӑнакан кашни ҫынах лекеймест. Анастасия Терентьева тыл ветеранне вара патшалӑх ҫурчӗн тӑрринчен уҫӑлакан илемлӗхе кӑтартрӗҫ. Вӑл экскурсие пысӑк ҫемйипе килсе ҫитрӗ. Анастасия Михайловна ҫӗр ҫулта. Вӑл тӗп хула ҫине ҫӳлтен пӑхма тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Унӑн мӑнукӗ Андрей Шамбулин ватӑ кукамӑшне савӑнтарма шутланӑ. Республика Пуҫлӑхӗн администрацине ҫырупа тухнӑ. Хисеплӗ тӑванне правительство ҫуртне йыхравлама ыйтнӑ. Хурав нумай кӗттермен. Шупашкар илемлӗхне курма Анастасия Михайловнӑпа пысӑк ҫемье килчӗ. Ачисем, мӑнукӗсем тата кӗҫӗн мӑнукӗсем. Ветеранӑн пурнӑҫӗ ҫинчен хӗрӗ Лидия Васильевна каласа кӑтартрӗ. Шӑпи асаннен ҫӑмӑл пулман. Вӑл ялта ҫуралса ӳснӗ, ҫемьере чи кӗҫӗнни тӑххӑрмӗш пулнӑ. Ачасенчен пиллӗкӗшӗ пӗчӗклех чирлесе вилнӗ. Вӑтӑрмӗш ҫулсенче вӗсене кулак тесе айӑпланӑ. Пурлӑхне, выльӑх-чӗрлӗхе тата икӗ хутлӑ ҫуртне туртса илнӗ. Раскулачтусем вӗсене пӳртрен хӑваласа кӑларса ярса вӗсен ачисемпе пӗрле баннера пурӑнма лекнӗ. Тӑватӑ ҫул хушши вӗсем баннера пурӑннӑ ҫав ачасемпе пӗрле. Йывӑр пулнӑ. Каран 41 ҫулта ӗнтӗ. Амӑшӗ вилет. Пераскова Михайловна вилет. Анне 24 ҫулта ӗнтӗ вӑрман ӗҫлеме каять. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче икӗ ҫул хушши виҫӗ хӗрпе... Пашкуски вӑрман ӗҫлесе пулчӗ. Пашкуски вӑрманӗ пӳртре Пашкуски вӑрман ӗҫлесе пулчӗ. 1943 ҫулта Анастасия Михайловна качча тухнӑ. Терентьевсен ҫемйинче тӑватӑ ача ҫуралнӑ. Анчах та 11 ҫул пӗрле пурӑннӑ хыҫҫӑн упӑшки ҫӗре кӗнӗ. Хӗрарӑмӑн ачисене тата чирлӗ хунямине пӑхмалла пулнӑ. Тыл ветеранӗпе тата унӑн ҫемйипе Чӑваш Енӗн Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паллашрӗ. Вӑл Терентьевсемпе сӑн ӳкерттерчӗ. Анастасия Михайловнӑна сывлӑх сунчӗ тата хӑнана чӗнчӗ. Хисеплӗ ватӑ хӑйне тимлӗх уйӑрнӑшӑн чунтан тав турӗ. Ну, мухтанӑр. Вид. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Татьяна Самсонова, Владимир Синдеев.